Inggih, né mangkin caritayang titiang di kalaning dané tamtam nanggeh ring pondok mawasana gegesonan reraman dané né manyagjagi. Nah. Atman titiang mai cening. Ngraris masapa sanggra reke dané sang sareng kalih. Duh, né ta cening maka jiwa parimanan bapané tuah ukudan I Déwa. Mai, mai pakin bapa cening. Kudang tiban Déwa lunga. Mawasana tangkejutan kadi-kadi anaka buka bapa ningalin cening teka. Kadi rasa kudang tiban kadén I Déwa ngalahin bapa. Sapingat bapa cening. Mapawiwit sangkaning bes makelo cening ngalahin buka bapa nah. Kadi rasa engsap inget nyén bapa ngelah pianak kadi ukudan I Déwa. Dané tamtam manyawuri. Sadurungé maneg minakadi baos bapan dané tamtam, ngraris kacawis duk kala punika. Maledé ngawinang mantu. Uduh nawegang pesan déwék titiangé bapa. Ada nyén di pelengan buka jani tiang teka, sawiréh sarat makedeh pesan kalawaning bapa. Mangarta ring mémé bapa. Yaning maka mungguing pisarat déwék titiangé bapa kalawaning mémé gumanti ayat maparidabdab. Lacur. titiangé mapidabdab, Bapa, nah kita masih ping kalih dibi. Sawiréh ada ané gumanti titiangé dinin ngetohang jiwa parimana. Yaning dadi agung ngodak jagat. Nah, sakéwala sebaliknyané, Bapa, yéning mapikolih ané gumanti titiang titinin, sinah titiang kodagang dados agung ngenca jagat déwék titiangé, Bapa. Majulukan ka Mesir pura. Uduh nita, Bapa, nah kita masih ping kalih dibi. Yén tetujon titiangé gumanti macecentok ka jagat Mesir pura. Ngatu wiku ring sang putri. Yanti manut kadi daging pasiwa marané, Bapa, tuah nyentokang kapradnyanan katekaning kembang jagat Mesir. Bapannyané raris nimbal. Diwauné mandeg tibuat baos dané tamtam, ngraris katimbal antuk bapan daniné. Yén pin bapa awengi. Nah, nita cening-cening tamtam pianak bapa. Yén kita té buah pangidih ceningé, keneh ceningé, bapa sing ja lakar mialangin, kéwala inepin bapa apeteng cening. Semang Déwa ané mani. Maka tetujon bapa sing ja doléh. Apanga sida nyén bapa mapidabdab kalawaning I Déwa. Nah, dikala buin mani semeng nyén ta cening. Nah. Lunga pacang makakebuk. Dikalaning mupuk kembang ngreka jagaté, nah lautang cening, nyén tokang kapradnyanan, nyén tokin Dwagung Putri di jagat Mesir. Nah, kéwala kéné, kéné nyén tamtam pianak bapa. Dikalaning cening nyén tokang ané madan kawigun, bebaruné keneh ané lajer, tusandang arepang I Déwa. Lamakané ngraosang bapa cening, dong kalingkin nandingin jadma, nandingin jagat, yéning suba lajer pageh cening apa ané madan keneh. Yén raosang bapa cening, dikalaning cening macecentok, sing ja perlu nyén cening ngaba senjata ané mangan-mangan. Waluyuné kondén tebek, suba kandap tibuat meseh ceningé.